Miren esta maravilla, es Aikido Ultimate Battle Arena. Hay más de 42 personajes para luchar y pues vamos a sacarlo de su empaque. Tal cual es un arcade, está maravilloso y le podemos poner uno de los fondos arcade. Ahora vamos a ver a los peleadores que tienen diferentes habilidades, unos diseños en todos los personajes fantásticos y unos tienen armaduras. Además hay power-ups y podemos guardar hasta 4 peleadores en el arcade. Vamos a aprenderlo. ¡Increíble el sonido! ¡Es hora de pelear! Y tiene bolsa de entrenamiento. ¡Qué maravilla! Pues hay que juntar todos los demás personajes y ponerlos a pelear.